So finally, hello. Hello. I'm Teija. Yeah. And so what's your name? Huh? What's your name? Teija. Teija. Yes. Yeah. And where are you from? I'm from Sápmi. It's indigenous area in Finland. Finland. And it's also in Norway and Sweden and Russia, but I'm from Finnish side of Sápmi. ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱯᱷᱤᱱᱞᱮᱱᱰ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱦᱤᱜᱟ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ And your language? It's North Sami. North Sami. Yes. Yes. Sami language. Sami language. There are like nine different Sami languages. Yeah. And I speak the North Sami. Yeah. ᱛᱚ ᱟᱭᱢᱟ ᱜᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱷᱮᱨᱟᱭᱮᱱᱴ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨ how many speakers in this language? It's about 20,000. Yeah. And but we are divided to four countries. No, three countries. But yeah, still we have very nice community. Yeah. Even though we are in different countries, but we don't not always, you know, notice those borders. Yeah. We are one community. Yeah. And I am from India. Yes. Yes, and my language is Santali. Santali. Yeah. Also, Santali also is an indigenous language. And recently, Santali language got official status in India. Oh, yeah. Very good. Congratulations. Thank you. And around 8 million speakers in this language. 8 million. Yeah. Wow, it's a lot, but when it's minoritized language, it's not still a lot. Yeah, you know. Yeah. It's more about the Yeah. And how are you feeling to Here or like Yeah. I'm feeling very nice. This is my second time here. I was 5 years ago here. Yeah, in Higa program? Yeah, exactly. Okay. Yo. And so I really love to be back here. I think this is very like a good place to get inspiration. Yeah. And yeah, like hear about other people experiences. Yeah. And it's very important and it has a big value, I think. Yeah. ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱤᱜᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱦᱚᱸᱭ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱰ ᱟᱨ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱟᱣ ᱦᱚᱸᱭ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱜᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱧᱟᱯᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱮᱫᱟ᱾ So This is my first time in Higa. Oh, and I also feel very good and very nice because there. So, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟᱴᱟᱜ ᱵᱤᱞᱰᱤᱝ ᱨᱮ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱤᱞᱰᱤᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱚᱞᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱠᱟᱞᱪᱟᱨᱟᱞ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱯᱟᱨᱚᱢᱮᱱᱟ, ᱤᱧ ᱠᱚ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱦᱚᱴᱚᱣᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱡᱟᱭᱦᱳᱠ, ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱴᱷᱮᱱ ᱥᱮᱴᱮᱨᱮᱱᱟ᱾ Yeah, here. Where is our program? A bit forward, there is a garden. Oh, in the garden, yes. Yeah. Like, there is a gate in the fence. Yeah, yeah, okay, okay, okay. Like right behind the. ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟᱴᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱩᱞ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱳᱣᱟᱨᱠᱥᱚᱯ, ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱳᱯᱮᱱ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱳᱯᱮᱱ ᱢᱚᱧᱪ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱟᱹᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱥᱮᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱟᱞᱪᱟᱨᱟᱞ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ᱾ ᱛᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱧᱮᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱵᱮᱥ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱱᱟᱣᱟ ᱮᱠᱥᱯᱤᱨᱤᱭᱮᱱᱥ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱤᱫᱮᱥ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮᱱ ᱠᱚ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱨᱚᱯᱚᱲ᱾ Yeah. That means I'm not going to be lonely in the sun. I'm going to sing today. Yeah. I will be in future. ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱳᱯᱮᱱ ᱢᱚᱧᱪᱚ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱟᱦᱟ ᱵᱟᱜᱟᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱯᱨᱮᱠᱴᱤᱥ ᱮᱫᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱨᱮᱠᱚ ᱯᱟᱨᱴᱤᱥᱤᱯᱮᱱᱴ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱯᱟᱨᱯᱷᱚᱨᱢ ᱤᱧ ᱩᱫᱩᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤᱧ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱳᱯᱮᱱ ᱢᱚᱧᱪᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱨᱮ ᱠᱚ ᱥᱟᱡᱟᱣ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱯᱟᱨᱯᱷᱚᱨᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱮᱡ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱰᱮᱱᱥ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱯᱟᱨᱴᱤᱥᱤᱯᱮᱱᱴ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱵᱤᱵᱷᱤᱱᱱᱚ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱷᱚᱱ, ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱠᱚ ᱠᱚ ᱯᱟᱨᱴᱤᱥᱤᱯᱮᱱᱴᱟ᱾ ᱛᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱧᱮᱞ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱫᱮᱠᱷᱤ ᱚᱠᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱛᱚ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱦᱟᱸᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱛᱤᱧ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱡᱟᱭᱦᱳᱠ, ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱛᱟᱺᱜᱤ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱚᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱦᱟᱸᱜ ᱮᱦᱚᱵᱚᱜᱼᱟ᱾ Are you ready? Yeah. Oh yeah. Bukai. Cause I fight flowing. Ah, yeah. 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 Boom, boom, yeah. Iga, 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 iga. Yeah, yeah, yeah. Mano arriba, mano arriba, mano arriba, mano arriba, mano arriba. Iga, mano arriba. Iga, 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 ey. Mano arriba, mano arriba. Puro, puro, puro. Iga, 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 ey. Iga, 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 ey. Loco, y hasta ahí le dio la voz. Iga, iga, iga. Respect, respect.